takulandirani pa wireless ya YouTube ya Nyasa Voice Box pamene makhandi ya Malawi osiyanasiyana amene akufunsa mafunso osiyanasiyana kumakhalanso ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani za ndale kuyendetsa bwino za dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye pano tabwera ndi mawu a Bambo Chimwemwe Mangani, iwo andithu akulankhula ndi a Boni Kalindo kuwafunsa kuti kodi akamati akumenyera ufulu umenewo amamenyera ndani, amamenyera Amalawi kapena amadzimenyera iwo okha. Akufunsa zimenezi chifukwa chokuti kwawo kwa Boni Kalindo akuti kumeneko ndithu ndi kumulanje kwa Anjedza, kumeneko ndithu anthu analandidwa minda ndi chipani cha DPP, koma Boni Kalindo sanapange china chilichonse. Ndiye ngati anthu akulandidwa minda kumudzi kwawo, ufulu umene akumenyera iwo ndiye kuti ngati sakutha kuwamenyera anthu akwawo ufulu kuti minda yawo awabwezere. Ndiye tikhale modzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti Achimwemwe Mangani akuti chani mu mawu awo opita kwa Boni Kalindo pano pa Nyasa Voice Box. Moni nonse Amalawi konse kumene muli, ine ndine Chimwemwe Mangani, mwana wobadwira pa Mulanje, muzi mwa Khoviwa, TH Kumbo kumulanje. Ndabwera pano mmawa uno ndimafuna ndingoyankhulana nanu Amalawi nonse konse kumene muli. Kwa nthawi yayitali takhala tikumvetsera Kalindo akuyankhula, magulu osiyanasiyana akuyankhula, umenyera ufulu anthu akuyankhula. Lero ndabwera pano mamawa uno kuti ndingoyankhulapo kanthawi kochepa chabe kulingana ndi a Boni Kalindo mukugwira ntchito yabwino yotamandika yomenyera ufulu wa anthu ku Malawi, komano zikuoneka kuti nthawi yanu ikukutherani. Kodi ikazakhala kuti yawina DPP, inu muzayankhula kuti chani? Chifukwa chonena kuti inu nomwe ndi amene munabwera nthawi ija ndikufura makabudula mwasala ndi boxer ndikumayenda nkumanena kuti boma la DPP lichoke, munayamba kumacha boma la DPP linachoka. Yabwera MCP timanena kuti mulomwe nzathu mwina akuganiza bwino, tinakopeka mtima kwamba kukusatani. Lero mwabweranso nkumayankhula kunena kuti iya koma chakwera ndi usogoleri wawo suli bwino, MCP sili bwino, tonse alliance sikuyenda bwino. Kodi kwenikweni ife Amalawi tizinena kuti inu mukumenyera ufulu wa anthu kapena mukukhutisa mimba zanu? Ngati mukukhutisa mimba zanu musasokoneze mtundu wa Malawi ya kuti kwenu mukumabweresa chisokonezo ndi kumayankhula zosiyanasiyana. Ndi zabwino zimene mukuyankhula zinazo zopanda mutu, koma chenjezo langa ndona kuti inu mumapereka uphungu kwa anzanu, komanso inuyo mukuswekereka uphungu. Inuyonso mukuswekereka uphungu chifukwa muli ndi phuma. Amaiko Usi asanabwere kundale munayamba kubwera kundale ndinu. Lero Amaiko Usi nda vice president, inu palibe chimene mwaphulapo kuchokera nthawi ya DPP kuzafika pano. Kodi ndi boma liti limene muzayankhule zabwino za boma? Chifukwa choti anakumana ni unduna, inu mukukula koma simukudziwa, muzachoka mundale opanda kanthu. Mukanakhala kuti mukumenyera ufulu wanthu umulanje kwenikweni kusewana lipiri unalipiri panali munda pamene pacha ngati mazi wako ngati kuli kwanu Boni Kalindo ino pancheza apa pasija kumene kuti anthu alandidwa minda. Minda inatengedwa, a DPP analanda minda ya anthu imene amalima panalipiri papiri. Kodi ufuluwo musamenyera bwanji anthu amene wakuti minda yawo ibwerere? Lero minda icha inapita, ufulu umene mukumenya ufulu wanji? Ife Akalindo ndifuna tiyankhule nanu moona mtima komanso mokhulupirika kuti kuyambira lero tazuka tiyamba mukamayankhula ifenso tiziyankhula, tilibe mbali koma tikuwuzani chilungamo. Ziko